Bang, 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 tolong kita, Bang. Ada apa sih? Aduh. No, di sono bapak-bapak belah bambu matanya soek. Buset, di mana? Di sono, Bang. Kasian banget, sampai darah-darah ngocor. Bener lu. Emang, Iya. Bang. Udah gelepak aja di sono orang. Ini bang, tadi kan saya habis dari sono nih. Ada orang palanya bang, lagi belek bambu palanya somplak. Yang bener lu. Bener bang. Udah gelepak aja ono, Bang, kayak burung dara. Matanya tebelek, sampai keluar-keluar. Wah, yang bener lu. Bener. Loh, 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 loh. Awas lu kalau bohong lu. Nah, ngapain kita bohong kagak kan bohong apa serius begini bang? Gimana ini? Udah manggil Bang gitu. Geblek. Udah dah, gua panggil dulu dah. Lu tunggu sini ya. Iya. Awas lu kalau pada bohong lu ya. Awas lu. Gua manggil dulu dah. Ya bang, jangan lama itu bang. Waduh. Bang Geblek kemana ini ya? Mana ya? No, dia no. Mana? Ono dia no. Gua kagak kelihatan. Lah ono lagi ngepus mata lu siwer sini, no, sono no. Coba. Ayo coba dah. Ayo. Bang, bang. Woi, buset, ada apa, Bren? Kita mah nyari-nyariin, Bang. Iya. Emang ada apa ini? Penting ini, genting. Penting ini disanggar, Bang. Penting, bukan genting. Iya, Buset. itu maksudnya. Iya, emang udah lama lu. Buset, udah lama, Bang, kita nyari muter-muter sampai gitu-gitu nggak tahu ngejongkok di sini. Oh, begitu. Jongkok, Bre, di mana? Iya, kalau gua lagi santai ini. Waduh, nggak tahu genting ono. Penting. Iya, penting maksudnya. Emang udah lama Udah lama kita nyari di Banten. Di Banten. Oh, berguru. Pukul, Oh, pukul. tonjok. Tonjok apa? Jual madu. Buset, jual madu lah enak. Lah di Banten ngapain? Berguru. Bukan. Apa itu? Bikin tape. Oh, mau Ya mampus berguru. Oke, ini ngomong-ngomong lu ada apa nih nyamperin gua nih, gua lagi santai. Ono kita Apa? ada masyarakat Masyarakat kenapa? minta pertolongan. Wah, lu. Katanya nih Ah. ada orang Ya. belah bambu kena matanya sampai Wah, sobek. coba itu. Yang bener ini. Lah Iya, bener. ini mah. Ini gimana udah ada yang nolongin? Belum. Lah, belum. Kita manggil Bang Geblek dulu Iya, makanya kita nyamperin Bang Geblek ini. Udah begitu. Iya, kita nyari-nyari. Tapi ini laporan bener. Bener. Waduh, repot nih urusannya nih kalau kagak buru-buru kita tolongin. Ayo buruan ini. Ayo dah kita berangkat. Ayo. Udah, ayo. Ayo. Ayo, Bang, Bang. Iya. Oh, ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Geblek lama datang lama amat Bang Geblek. Iya. Kamu lagi santai ini. Ada apa ya? Nih begini Bang, kita Ya. jalan bertiga sama dia. Ya. Di sono, Ah. samping sono no. Ada orang belah bambu, matanya soek. Kok coba itu? Lah, makanya no orang gelepak aja udah kayak burung dara. Ojor. Iya. Wah, repot urusannya. Kasian bener, udah kita ngeliatnya udah kayak mampus. Terus ada yang nolongin nggak, no? Kagak ada sepi. Makanya kita manggil Bang Geblek. Iya. Aduh. Gua jadi kagak ada yang mau nolongin nih. Nggak ada. Waduh, gimana ini? Tolongin. Syarat tuh orang lo. Gua tolongin ya? Tolongin. Buset. Ini kalau misalnya kagak ditolongin repot urusannya. Iya. Bang Geblek kan jauh dari sini, katanya. Oh. Ini begini. Oh, kalau yang urusan begini mah gua jagonya. Iya, yaudah ayo Bang, tolongin. Jangan cepet mau. Gua kenal siapa coba? Hah? Udah, ayo. Iya. Mas Nadi kenal gak? Lu kenal. Waduh repot belum tahu gua mah. Ya. Iya. Udah, yuk. Masih ada nggak orang di sana? Masih ada, Bang. Gelepak aja. Iya, lu perlu tolongin ini, kasihan. Udah, ayo lah. Waduh, ayo. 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 Toing, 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 no. Eh, Bang, kasihan dia, Bang. Sono bocahnya. Iya. Orangnya ada masih sono. Ada gelepak. Buset, ini kalau kagak diurusin repot urusannya nih. Pokoknya mah BPJS dah. Apaan? Apaan? Sono bocah, kagak ada yang ngajarin. Ah, gimana sih Bang Geblek? Buset, gua lupa. Ini gimana gimana ini? Udah sekarang lu aja, Di. Ya, Bang. Lu ngajarin bocah no. Iya, siap. Ya. Ya. Oke. Ya. Gue duluan ya. Siap. Iya, iya. Ya, Salam. salam. Hati-hati. Sekarang kita lanjut ke sono kasihan orang. Iya, dia udah ngapa-ngapain kali no. Buset, kalau kagak ditolongin mah repot urusannya. Bener lah. Nggak bisa mampus, Bang. Ayo kita berangkat. Ayo lah. Hup. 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 Ini tadi di sini nih, Bang. Nih, Iya, iya. mana? Itu bekas tuh tadi masih ada. Lu bekas doang. Orang mah kagak ada. Orang di sini udah gelepak ya burung dara. Lu mana orang ini? Tuh, bang. Suara apa, bang? Iya, ono ada yang ketek-ketek kan. Iya tuh. Jangan-jangan ono kali. Iya mungkin soalnya. Matanya udah. Hah? Takutnya ntar repot. Bren, tolongin dah. Ayo dah. Ayo. Ayo. Kasihan orang. Bukan nih. Cepetan, ayo. Ayo, cepetan dah. Ayo dah, ayo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa bang? Ini bang kita mau nanya. Nanya apaan? Kata bocah tadi di mari. Ada orang ngebelah bambu kena matanya. Nggak ada sini bang. Tadi katanya ada. Lah buktinya ini nggak ada di sini. Bah lu. Ya kalau mau tahu nih, tuh. Ya. Coba kan bang. Mana? Tuh. Oh. Kagak kenapa? Hah? Iya ya. Nih bang, kalau Ya. misalkan ngebelah bambu, Ah. kalau nggak kena matanya, Ya. nggak bakalan patah. Bener juga bang. Berarti mata bambu itu mah. Mata di mata bambu. Iya. Buset, gua kira mata orang. Kita dikerjain, Bang. Kok kita dikerjain? Lu dikerjain bang. Gimana sih lu? Bang, Mati urusannya. 3 kali 3 minggu kita dikerjain sama dia, Bang. Aduh. Aduh. Lu pada bego semua sih. Kenapa mau dibohongin? Aduh. Aduh. Emang bocah sangka itu bohongin kita. Iya udah. Terus Aduh. gimana nih? Cariin dah. Cari. Ayo. Ketemu dah. Ya udah. Bang ya. Ya, selalu, selalu, oke, nggak apa-apa. Ya, harus dapet. Ya. Buset, Ing. Ben, ternyata kita dibohongin sama bocah. Aduh. Bener-bener dah. Jelas aja. Orang ngebelah bambu, dia kena mata bambu. Buset. Gimana nih bocah? Pokoknya nih hari kita cariin dah. Iya. Kalau kena, gua ulus sama gua mah urusannya. Hah? Belum tahu gua, masa gua udah kerjaan begini? Buset. Udah, kalau begitu caranya, lu ikut gua dah. Cariin tuh bocah. Maaf itu, Pon. ada yang nelfon. Ya, coba itu banyak bohongan kali. Ya, lu. Siapa nih? Orang nggak dikenal. Lu. Siapa itu? Naik. Nyai, ya, lu ngapain? Ketahuin belum diangkat. Lah, nyai lu canggih bener, bisa main handphone. Tahu ini. Buset. Orang penting kali dia tuh. Iya, ngapain itu coba? Halo, Nyai. Lagi di sanggar. Emang apa, Nyai? Nyai minta jemput. Emang apa, Nyai? Ada sakit dia. Oh, mencok. Iya. Buset. Gimana ini? Kita nggak bisa ngikut kita ini. Ya udah kudu dah, lu bantuin dah. Iya dah. Iya, Iya. Jemput Nyai ini dah ya. iya. Udah. Ya nggak apa-apa dah. Ya. Kita cuma kita dendam. Siap, siap gitu. Ya. Nah, lu aja yang ikut gua. Ya, Bang. Mau berak. Nah, Tuh, nggak kentut lagi. Buset. Ya mau berak, temen. Nggak masuk udah ke nih. Aduh, bener-bener dah. Udah kalau begitu, berak aja dulu dah. Ya. Assalamualaikum. Bre, Oi. Oh duluan ya. Mau apa lu, Ing? Lu kebelet kali. Duluan. Udah Nyai, gua juga udah nungguin nih. Kenapa nih? Udah ya, duluan ya. Udah. Kita tembak, woi. Woi, ini dikit lagi, woi. Ya. Gimana sih lu? Woi, mati tuh mati. Woi, bener apa? Ya, ya. Aduh, aduh. Oh, ngelek bangsat ini, aduh. Woi. Bocah parah bener main ML mulu. Atau mau sholat, ngaji. Ya, gitu ya. Ya ngomong mulu, getok, getok. Ya tunggu ini dikit lagi gua menang. Aduh, astaga. Au, sabar apa lu? Ah. Habis aja racer susah banget ajakin ngaji. Ah, anu gesper mandor. Aduh, tahan. Itu lu sono duluan ngaji. Ah, anu gesper mandor. Aduh, sialan gue dikerjain dong bocah sebelah sengke. Mana tuh bocah ya? Ini gue udah gue cariin nih, gak kena dah. Gue nggak cariin. Aduh. Wah, dia tuh bocahnya. Wah, ini nih mangsa gua. Akhirnya ketemu juga di sini. Aduh, Bang Geblek lagi, no. Bener lu. No. Buset dah. Deh. Waduh. Lu telak pinggang aja sono udah tuh. Duh, gimana ini? Weh, kabur enggak? Jangan kabur kali ya. Tanggung tanggung nih. Wah, ini dia bocahnya. Gua cari-cari ya. Lu ngomongin gua lu, buset. Hah? Bagaimana-gimana juga, ah? Namanya jawara mana? Buset, lu mau kagak tahu gua. Aduh, jangan begitu lu. Ah, repot ini urusannya. Aduh bang, jangan marah-marah mulu Bang Geblek, duduk dulu sini, ditemankan oleh rokok dan kopi. Nah, kalau begitu gua demen. Ini baru namanya walem. Ada kopi, ada rokok. Ini cocok baru. Ya udah, kalau begitu gua duduk dah. Oke. Lu gimana sih, Indo? Ada Bang Geblek bukan beliin rokok. Mana duitnya? Udah beliin aja dulu. Nah. Udah dah, gua beli dah. Habisin lah ya. Habis. Lu gimana sih? Bukan Bang Geblek sudahin kopi rada kentalan. Nah, ini baru gua demen. Udah gue bikin kopi lah. Iya begitu. Rada kentalan dikit kopinya. Iya kan kalau begini gua kagak marah-marah jadinya. Lu tahu aja lu. Otak suka kenapa? Iya, begitu udah gua duduk sini dah. Ya udah, Bang. Main apa itu? ML, Apaan tuh? Mobile Legend. Mobile Legend. Iya, Baru tahu gua mah. keluaran baru biasa. Iya. Gua mah bukan orang baru sih. Ya, tapi sekarang apa tuh? Lama. Oh, orang lama. Kampung gua aja kan orang zaman dulu. Oh, iya. Oh, gimana sih lu? Oh, ada ya. Ini ngomong-ngomong lama amat bocah. Tahu nih, Bang. Aku baru ngekor. Apa dia mana ya? Tahu sih jam segini dulu. Gimana sih di rumah? Tahu nih bocah nih. Ya, kita nyari dulu nih, Bang ya. Iya. Tapi abang jangan kemana-mana nih. Kagak. Ntar abang kabur lagi. Kagak mungkin di sini. Yaudah, Bang ya. Ya, tuh. Maaf nih, Bang ya. Iya, jadi lu jangan lama-lama. Iya, siap, Bang. Iya, temen. Hah? Ada kopi, ada rokok gratis. Kapan lagi? Aduh, coba itu. Woi, lu di sini. Set deh Bang Geblek, kok kasihan dinyamukin. Udah lu masih main ML. Udah lu ngapain sono ngurusin dia? Sini mabra sama gua ML. Ini duduk sini duduk. Udah kita aja ngopi mah. Iya juga sih ya. Gue mau legend ini. Dikit lagi. Udah dah. Gua juga ikut dah sama lu lah. Aduh, bocah kemana ya lama bener. Buset, jam berapa nih? Beli kopi di tadi merokok. Wah, nggak bener lah. Aduh. Wah, weh, dikit lagi nih, weh. Aduh, menang, weh. Ayo dikit sini. Udah tawarin matiin tuh. Udah kita metik. Weh, weh, ayo, dikit lagi. Lah, 3,5 nih. Tadi bukan di sono, di sini. Ah, ngomong mulu nih. Tadi dia sekarang dia. Ayo mendingan kita pergi aja lah. Tuh Bang Geblek, bangunin nih lah. Bang, bangun bang. Wih, buset. Lu kiranya ada apa nih? Tadi kita lihat 3,5 bang. Buset, iya. Gua nungguin dia nih dari sekarang sampai ketiduran. Wah, repot ini urusannya. Berapa nih? Lu ngeliat di mana? Di mana bang? Sono, Di Bang. kontrakan. Di kontrakan. Iya bang. Bahkan janji tadi beliin rokok kopi sama gua katanya. Wah bang ditipu tadi bang. Bener lu. Iya bang. Waduh, kalau begini urusannya mati. Banda.